¿Alguna vez te has preguntado dónde termina la Tierra y cuál será el último país de la Tierra? En realidad, como todos sabemos, la Tierra es redonda y hay varios países que están en el extremo del mundo, pero Noruega es considerado el último país del mundo. Este sitio está ubicado cerca del Polo Norte, el lugar donde la Tierra gira en su rotación completa, y este país es uno de los más hermosos del mundo. Pero te sorprenderá saber que aquí desde el 1 hasta aproximadamente el 6 de julio, el sol nada más se pone durante 40 minutos, por lo que a las 12 de la noche es pleno día, y en verano la temperatura aquí se mantiene entre 15 y 20 grados, mientras que en invierno baja hasta los -30, y yo fui ahí en pleno verano para ver si es verdad que nunca se pone el sol.